نبداو توا. هاني جيت نبدو. Désactivation, hein. Donc, bonjour. On va commencer par l'appel. Donc, Eris Betaïr. حاضرة. Donc, Oussama Tahdani. Oussama. مش نسمع فيك بريزون. أميرة الجزائري. حاضرة. بريزون. أميمة. إيناس. حاضرة. بريزون. دلال أبسون. سندة. حاضر. اي ديما سامعوني صوتكم. سوار المازي نفس الكلمات اللي ما فات ديسكونيكتي. سيما النبزي. سيما تكلم. الحكاية حكاية. رامز ديكونيكتي. سيما النبزي تكلمي. قولي بريزون. حاضرة. فاتن. مازال. نجوى. يا رامز ديكونيكتي الصون يهديك ربي. حاضرة رامز قيل يعطيك الدين. ندير علوش. بريزونت. ندير بن عبد الله. بريزونت. نور. نور مش كانت تكونيكتي ما فاتت. نو. هاني. بريزون مسيو. وصال. وصال. الصون. كليكي على الصون. فوالا. وليد. بريزون. معناتها اللي بريزون بريسك كلهم من بالنسبة لي حسام نجاشي. رامز بريزون. سمية بريزون نورمالمون. بريزون. أي هاني نمشي. شادي باز انكور. سيما الذوادي. لا ما جاتش. محمد وادي بريزون. ومعز بريزون. ميار ما جاتش. ميسر نو. نسرين بن يعلى دخلت والدي. نسرين طياشي. حاضرة مسيو. بريزون. نهاد. بريزون. Présent. Donc, prenez votre série d'exercices. Donc, que j'ai déjà donné en classe. Donc, voilà votre série. Donc, on a déjà corrigé l'exercice numéro 1, l'exercice numéro 2 et l'exercice numéro 3. Donc, je vais partager tout d'abord l'écran. Donc, comme je dis, voilà votre série d'exercices. Donc, on a déjà corrigé l'exercice numéro 1, l'exercice numéro 2, l'exercice numéro 3,
il parle des sources de financement internes et externes d'un investissement. Maintenant, on va essayer de corriger l'exercice numéro 5 qui parle de choix d'investissement. Donc, qui peut nous dire comment choisir un investissement ou un projet. Qui veut participer? بالكاف مسيو بالكاف Avec نحسبوا الكاف نتاعو لكن الكاف علاش نحسبوا فيها سي رامز؟ باش نعرفوا معناتها رونتابل اكثر ولا لا. Voilà, c'est pour calculer la vanne. Donc, معناتها il s'agit de calculer la vanne. Donc, donc, comment peut-on calculer la carte tout d'abord? Résultat plus charge non décaissable moins produit non encaissable. Voilà, donc résultat plus charge non décaissable moins produit non encaissable. Mais bien sûr, avec voilà la formule, normalement. Résultat plus amortissement. Résultat net. Non encaissables, ils sont supposés nuls, négligeables. Et les charges non décaissables ne comptent que l'amortissement, puisque charge nette succession est aussi supposé négligeable. Donc, le résultat devient, ou le cap devient résultat net plus dotation aux amortissements. Donc, qui me chauffe le mal fait, donc pour calculer le résultat avant impôt, il faut faire produit moins charge. Et les charges sont de deux types. Charges décaissables et charges décaissable ou encaissable. Décaissable ou encaissable. Encaissable, charge encaissable. Allez, les décaissables, charge normalement. Encaissable. كلمة encaissable ما تكون كان في البرودوي. هكاك ولا؟ دونك لكن شفنا المرة اللي فاتت زاد في الكوريكسيون تاع الاكزرسيس تاع الحصة اللي فاتت اللي نجموا نطرحوا مش كان شارج ديكيسابل نجموا نطرحوا زاد شنو؟ كيفاش نجم يكون؟ amortissement charge variable charge fixe. Charge fixe. ديما معناتها البارتي الاولى نتاع التابلو مش ديما كيك تنجم تكون فوالا دونك تنجم تكون افير كو فاريابل مارج سور كو فاريابل كو فيكس ريزولتا معناتها لو كالكول peut-être suivant la méthode de coût partiel نجم نزيد نكتب لك مثلا chiffre d'affaires moins coût de revient. Donc il faut arriver au résultat. Donc tu as le résultat avant impôt moins donc l'impôt qui constitue bien sûr dans le pourcentage toujours qui est 25%. Donc on va calculer donc le résultat net et on ajoute l'amortissement pour bien sûr arriver à réaliser cette formule. Donc, CAF égale résultat net plus dotation aux amortissements. Les cash flows, les hauts maintenant, les flows, c'est les flows de salaire, doivent être actualisés. مش كما حكينا المره اللي فاتت مش كما نصرف توا par exemple 200,000 كما 200,000 في المستقبل. Donc 200,000 في المستقبل ما عندهاش le même pouvoir d'achat que 200,000 maintenant. Avec RS, il faut faire l'actualisation du futur. Donc, on met la formule de Talban. Je connais la formule de Talban. Somme des CAF actualisées moins zéro. Voilà, égal. Après, ديما اللي يجيب شي يشارك ديما يحاول يذكرنا باسمه وبعد يتكلم. وبعد ما يتكلم كالعادة vous désactivez le son toujours. باش ما يبقاش البارازيت. Donc قلنا مالا van égale somme des cartes actualisées plus la valeur résiduelle actualisée moins la valeur d'origine des 0. هكا ولا؟ Ben, qui peut nous dire que, comment actualiser les flux.
هنا le terme كان كونستانت تابل 4 كانها معناتها مش كونستانت تابل 2 نورمال. دونك كلمه اكtualiser لهنا معناتها الفلو هذيك الفالورز ديال ولا الكار elle doit être multipliée soit fois table 2 هو نورمالمون table 2 لكن بطبيعتنا التابل 4 هو بتعطينا الصوم كما قلت يعطينا لا صوم دونك مالا لهنا كلمه معناتها انت تو سامبلومون تستعمل صوم هذا الناتور ولا دونك صوم 4 وكلمه اكtualiser معناتها فوا تابل 2 بالنسبه للفالورز اكtualiser معناتها كيف فوا تابل 2 هكاك ولا. اما اذا كان انت تحب لي كاف كونستون كلمه صوم دي كاف فوا تابل 2 هذيك تستعمل كاف تو سامبلومون فوا تابل 4 هكاك ولا. دونك اذا كان عندنا ان سول بروجي et on veut juger donc on peut dire que le projet est rentable إذا كان la vanne est supérieure à 0. هكاك ولا. وإذا كان inférieur à 0 donc on dit que le projet n'est pas rentable. donc هذاك علاش مالا مكتوبين ديجا عندكم في لي فورمول هنا شنو voilà. Donc, mais la vanne égale somme des cash flow net actualisé plus valeur résiduelle actualisée moins I0. Donc, cas particulier, il est que le cash flow constant. Donc, tout simplement, il s'agit de multiplier cash flow fois 1 moins 1 plus I moins 1 sur I qui forme, bien sûr, table 4 plus la valeur résiduelle, bien sûr, fois actualisée puisque la valeur résiduelle, c'est une seule valeur. Pour l'actualiser, donc, il s'agit de multiplier fois table 2 moins I0. Donc, si 20 est supérieur à 0, projet, votre commentaire, donc projet est rentable. Si 20 inférieur à 0, projet n'est pas rentable. Donc, il y a deux projets et il s'agit de les comparer. Donc, il y a le 20 du projet A supérieur à la valeur du projet B. Donc, à ce moment, on peut dire que le projet A est plus rentable. Le deuxième critère pour prendre la décision de réaliser un investissement ou non, c'est le critère de délai de récupération. Donc, il s'agit, comme nous avons vu déjà, de tracer le tableau des cash flow et cash flow cumulés et il s'agit de faire la somme pour voir quand est-ce qu'on peut réaliser ou on peut atteindre plutôt la valeur d'origine de l'investissement I0. Il y a bien sûr CAF constant, comme deux conditions, le CAF constant et la valeur résiduelle nulle, tout simplement I0 sur CAF, nous avons vu ça la dernière fois. Donc, prenez votre série d'exercices. Ben, prenez votre cahier de cours, la dernière partie correction des séries et des devoirs. Nesrine Tayeshi, prenez votre cahier, j'ai dit. Ça y est, monsieur Aya, merci. Donc, السيري والنهاية أقرانا السيري l'exercice 5. أنتم normalement صلحتوا l'exercice 1 ou 2 3 ou 4 en classe. Donc, تكتبوا لي في الكراسة exercice numéro 5. كالعادة قلت partie correction des séries et des devoirs. البارتي كور ما تمسش. نسرين طيش تفضل اقرا l'exercice. La direction générale de la société peut désire modifier les équipements afin de recherche de renforcer la compétitivité de l'entreprise et elle charge le service financier
de préparer un rapport financier qui est mettre en valeur le niveau de rentabilité et de risque de l'équipement retenu ainsi que le coût de financement de projet. Pour ce faire, on vous proposer d'étudier les dossiers suivants. Dossier numéro 1, choix d'investissement. La direction financière se trouvait se trouve ici entre deux projets et vous chargez de l'aider à prendre les décisions adéquates. Projet 1, coût d'acquisition. 150 dinars. Durée de vie, 5 années. Valeur résiduelle, VCN. Données d'exploitation. Les provisions d'exploitation montrant que le projet réalisera un résultat annuel brut avant impôt comme suite. Donc, voilà. Résultat avant impôt. N. Donc, عطانا un tableau. مش نبدو من chiffre d'affaires. Donc, on va commencer à partir du résultat avant impôt. Il n'a pas aussi, jusqu'à maintenant, il n'a pas calculé l'impôt. Donc, vous devez calculer l'impôt. هذا بالنسبة للبروجي الأول. بالنسبة للبروجي الثاني تفضل نسرين. نسمع فيك monsieur. Le projet B, VAN 232 dinars. 230 000 dinars. 130 000 dinars. Des RCE, 2 ans et 2 mois. Taux d'appliqué, taux d'impôt sur le bénéficiaire, 25%. Taux d'acquisition, 10%. Travailler à faire, calculer l'amortissement annuel et déduire la valeur résiduelle. Donc, on va essayer de calculer l'amortissement annuel et la valeur résiduelle, bien sûr, pour le projet numéro 1. Donc, prenez votre cahier. Donc, ce qu'on y veut, c'est calculer l'amortissement. V0 150 150,000 على 5 000 dinars sur 100. Le projet الأول ماذا تكتبوا لي؟ 30,000 30,000 دينار. Donc, ماذا تكتبوا لنا exercice numéro 5. Petit 1, amortissement égale V0 sur N. Donc, A1. Le projet 1, c'est-à-dire, donc c'est égal. Quelle est la valeur d'origine? 150 150 000 dinars. 30 000 Sur, نسري معلك قدامك شوف Sur 5. sur 5 égale 30 000 dinars. 30. 30,000 دينار. 1000 dinars. Donc, la valeur résiduelle, c'est égal, la valeur résiduelle égale quoi? Le VCN. La VCN. VCN, valeur résiduelle. Et comment calculer la VCN? V0 fois durée de projet moins La valeur d'origine, c'est on a V0 moins durée de projet fois l'amortissement. moins somme d'amortissement. Valeur d'origine
moins somme d'amortissement. Donc, c'est égal V0 moins la somme des amortissements. لكن بالنسبة لنا احنا نجمو زاد نكبر بالنسبة للصوم d'amortissement هي durée d'utilisation fois l'amortissement. اللي هي la durée de projet هكا ولا fois l'amortissement. Donc c'est égal V0 moins durée de projet fois l'amortissement. Donc, égal 150 150 000 Égal 150 000 moins 5 fois 30 000 égale à 0. 0. 5 fois 30 000, ça fait 150, 150. Donc, ça fait 0. 0. شكون يقرا لنا السؤال الثاني؟ سمية. نقرأ monsieur. Compléter le tableau de flux net de trésorerie. Voilà. Donc, التابلو نتاعنا باش باش يبدا؟ اسكو باش يبدا بالشيفر دافير؟ لا. لا. Résultat avant impôt normalement. يبدا بالريزلتا افون تبيع عندكم لانكس تقصوه وباش تلصقوا. يبدا. next. هذا l'annexe déjà. Donc petit 2. Ça y est? Oui, tout l'annexe passé tour. Ben, la connexion عندي هنا زينة. Ben. شكون يقول لنا شنو نكتبوا في الريزلتا افون امبو؟ من علينا. شنو نكتبوا؟ نقرأ monsieur. ريج. résultat avant impôt. كده. monsieur مانيش نسمع فيك. قلكم واش تسمعوا؟ 90. 90,000. 90,000 monsieur. ممكن بعض. ريج تسمع فيا تو ولا؟ اي من اللي علينا 90,000 90,000 العام الثاني 90,000 ثالث 100,000 الرابع 80,000 خامس 80,000 80,000 Ben, voilà. Donc, بالنسبة للريزلtat net, résultat avant impôt plutôt. Donc, il s'agit de calculer l'impôt. Donc, comment peut-on calculer l'impôt? نضربه في السرفة 25. Monsieur 25. Ben, اتفضل. 22,500 22,500 اللي واحد برك يتكلم 22,500 اللي بعد 22,500
اللي بعد 25 000 Mhm. 22 20 000 20 000 بعد 20 000 Maintenant, il s'agit de نطرحوا trancher. 90 000 moins 22 500. 67 500 67 67 500 500 500 500. 67 500 67 500. اللي بعدها 75 000 60 000 75 000. D'accord. 60 000 60 000 60 000. بعدها 60 000 Voilà, 60 000. Maintenant, on est au niveau de résultat net. Donc, pour arriver à calculer le quart, qu'est-ce qu'il faut faire, c'est Moaz? ajouter l'amortissement Ajouter l'amortissement. Dès la- ما فيك monsieur. Ajouter l'amortissement. C'est Moaz? 30 000 30 000 30 000. Donc, mais le تنكتبوا 30 000 في العوام الكل. 5 années. Moaz, comment peut-on calculer la carte? Résultat net d'impôt plus amortissement. Plus l'amortissement. Calculatrice, c'est Moaz. 97 500 97 500. كيف كيف؟ كيف لا. اللي بعدها 150 000 105 000. 90 000 Voilà, 90 000. sont les plus futurs. Qu'est-ce qu'il faut faire pour actualiser, Simon? حطوا table الطابل Le coefficient d'actualisation, le taux d'actualisation, Simon? 10%. Donc, pour nous, les tables financières. ما عنديش طابل monsieur أنا. قدامك Simon. 0.9 Donc, donc, ce que le passe, 909 فاصل voilà. 909 صفر 95 كملوا علينا. اللي بعد. 826 أها. 446 بعدها 0751 315 أها. 683 683 أها. 013 أها. 620 921 D'accord. Donc, faites-vous les calculatrices et vous gardez 3 chiffres après la virgule. تطلع 88 636.373 بالفرنسي اسمه تولي؟ 88 1000 636,363 ما سمعت شيء. واحد بركة يتكلم. شكون 636.372 600 36 فاصل فاصل 373 34 اللي بعد 80,568,485 78 78 virgule 485 485 اللي بعد
78 888,075. 18, 898. 800, Là, 88. 888. 88, virgule, 075. les BAM, 61 471,17. 471,471,17. 471,17. virgule 170. Les BAM, 55 882 82,89. صحيح ممكن. هكاك les valeurs الكل قاعدين تحسبوا مش كان صحيح صحيح اي صحاح. صحيح. دونك اي صحيح صحيح مسلم. كيفاش؟ باهي. شكون يمل علينا؟ احنا نورمالمون هو السؤال شنو؟ 2. اي قالنا كومبليتي لو تابلو يكالكولي لا فال فالور اكتواليزي نت Juste نلوجو comme ça, على بدل- السي ان والدي ار سي اي. actualisé net et le délai d'opération. شكون دونك معناتها بوتي 3 شكون يمل علينا؟ صحيح نحطوه التابلو نكملوا ولا؟ اي باهي شكون يمل علينا ترى؟ نكمل. سي وليد سمعنا صوتك هاي. السؤال الثالث داود نقراها. اي Déduisez la valeur de la valeur actualisée nette du projet ainsi que son délai de récupération. دونك الفان ما قلنا هكا ولا صوم السوم نتاع الكاف فوا تابلو كاب sont des cartes actualisé plus valeur فوا تابل 2 اي moins اي 0 اي 0 باهي ولا موان في 0 باهي sont des caractéristiques شنو نعملوا سي وليد توا؟ باش نجمعوا لي كاف كل فوالا دونك نجمعوا كاف actualisé. واجمع لي 365 456,993. صافي سير خليها تسمع آه، 365,456 993. 993. هذه الصوم بلوس valeur résiduelle زيرو اللي هي في اللي هي 0 0 moins 150 150 000 000. تطلع 215 456,993. Dina, كيك. vous écrivez prêt Nadé
كيفاش نحسبوا الدير سي؟ ندي أنهي منهم؟ ميسيس انت نادي على ياك؟ موش كونستون الكاف يعني ما نسبش نقسم على الاي زيرو. اي معناتها شو نعمل؟ شو لازم نعمل؟ كالفازك انهي فوا تابلو مسيو نعملوا نتاع نعملوا كاف وكاف التابلو ونحسبوهم اكتواليزي كاف كومولي. تعتبروا عنكم ولا؟ كاف كملي يا رب. مش انا تعتبروا مسطر عنكم دونك ولو سطروا ما لا سطروا لي يعني نستنى فيكم تسطروا في التابلو. انا باش نسطر هكا. بطبيعه كي باش نسطروا التابلو ناخذوا الكاف ولا الكاف كومولي ولا الكاف اكتواليزي سما؟ كاف العادية مسيو نورمال. عادية. كاف العادية. هاي كاف. الكاف. هاي كاف. كاف. دونك باش نكتبوا كاستلونات كومولي. بالطبيعه لازم نزيدوا الفالورز ديال في الاخر لكن هنا بالطبيعه ما زيرو. الفالورز ديال زيرو دونك هذاك علاش بقات الفالور هي بي. هاي انا دا من اللي علينا الأولى 97,500 تبقى. اها اللي بعد 195. اللي بعد 292,500. شنو؟ 292,500. 300 تطلع مش 300 هاي 105 هذيك هي مدموجه. اي انا غلط. 300 مسيو. اللي بعد 390. 190. واللي بعدها 480. 480. باهي شنو نعملوا ندى وقتاش نوصلوا قداش الاي زيرو هي الساعه؟ 150. 150 دونك معناتها باش نجيو نطبقوا ان بلس 2 ان بلس 1 ان بلس 1. القاعده هي هذه هكا ولا نكتبوها هذه القاعده. دونك البي قد ايه عندنا لهنا هذا؟ وقتاش وصلنا؟ يجيب لنا 150 وقتاش وصلنا ل 150؟ نو في العام العام الثاني 2 ans معناها 2 ans ولا 1 an؟ نو واحد كاها. انت يا ندى كي تكملي 2 ans تفوتي ل 150 صحيح ولا؟ كي تكمل كي باش تقولي لي الديلي مده استرجاع الارض هي عامين لا العامين انا ديجا نفوت ولي 195 صحيح ولا؟ مالا باش ناخذ القاعده وكلمه بي نردها شنو؟ دونك مالا اي 0 موان كاف موان كاف كومولي 1 sur كاف 2. 1 plus 1 2 2 هكاك ولا؟ دونك مرة أخرى بي 0 150 وهذيا باهي الاي 0 قداش هذا؟ 150 150 إلا الكاف كومولي الأولى. وين الكاف كومولي الأولى؟ 97,500. دونك مالا باش نعمل إلا 97,500. 97 و500 في على الكاف العادية الثانية. الكاف العادية الثانية اللي هي 195. لا 97,500. الكاف كومولي الثانية 97,500. العادية 97,500. واضح ولا ندى؟ دونك مالا على كيف 97
500. و500. يا ندى تسمع فيا ندى؟ احنا باش نطبقوا القاعده كيما هي. هو باش يمل عليا وانا باش نكتب. هو قال لي خذ اي 0 خذيت اي 0. الاي 0 150 صحيح ولا؟ مو شنو اقري القاعده. كاف كوميلي. رقم شنو؟ الأولى. دونك مشيت للتابلو نتاعي. هذه الكاف كوميلي هاي باش نسمع الكلام. هو يمل وانا نطبق. دونك قال لك خذي الكاف كوميلي الكوميلي بلوتو الاولى. هاي الكاف كوميلي معناتها القاعده واضحه. سير شنو؟ شوفي سير شنو؟ الكاف الثانية. ما قالش كاف كوميلي قال الكاف. دونك مالا سير هي. واضح ولا؟ إيجار 1 نون. خذ لي كالكولاتريس. 6,70. معز لحظة كي تحسبوا كيما تو معز تعطوني الأعداد الساعة قبل ما تجي تحاولوا تساووا في اسم النهار. أعطوني الأعداد اللي يعطيك. 6.4. أنا لقيت 6 كيفاش محمد؟ 70. أنا نسيت 0.56 كما حكيت. 46. خاطر ما ضربتش في ال 12 لقيتها صفر. 46. 46. 46 هكاكا محمد. مسيو اللي أنا خاطر ديجا كتبتها طول معناتها 6 موا و14 جور. فهمت؟ اكتب شتو سي محمد. اكتب الأعداد اللي يقول لك في الكالكولاتر. متفاهمين؟ باهي. معناتها 6 هذيك موا معناتها سوا 1 نون هاي 5 mois. 7 mois et 14 jours. نهار ما تدواش ساعة. خليها 6 وتاخذي 0 تضربي في 30. ليه 5 mois. 5,5. هي 5 ليه 6 ماهيش 5 6 موا و14 جور مسيو. اخي ما ناخذهمش تشفر الكل. ناخذوا معناها 6,46 كهو. مادموزيل هاو الكالكولاتريس هاي قدامنا وهاو ثبتي مليح واش نعملوا. دونك اش نعمل؟ 150,000 إلا 97,500 يساوي نقسمها على 97,500 يساوي نضربها في 12. شفتيها مادموزيل وصال؟ طلعت 46. دونك قلنا ناخذوا العدد الاول الستة. ناخذوا الستة هذاك أشهر صحيح ولا؟ ويبقى 0 يتضرب في الطرط. دونك معناتها تكتب السيس الساعة وبعد فهم موان 6 تحط إيجال 14 فوا 30. 14 jours. 14 jours. دونك 14 jours. معز ديما يتكلم وبعد يسكر الصوت. خلوا ليش الصوت محلول. صحيح كتبتوا؟ كمل. نسرين بنيالة تسأل فيا وقتاش نقراو. بعد ما عدينا الساعة من القراية وتسأل فيا وقتاش نقراو. باهي. كملتوا نقلتوا؟
شكون؟ نقرا السؤال الرابع monsieur. اقرا لي السؤال الرابع اقرا. Sachant que les responsables ont décidé de retenir le projet le plus risqué, si la différence dans la rentabilité dépasse 40 000 dinars, quel projet faut-il retenir? باهي احنا لهنا توا الفان نتاعنا اللي لقيناه قدام فان دو بروجي ا 215 465 993 والفان دو بروجي بي 232 232 اي ماشي ايش بيه؟ الريسك تجي ماشي حاجه خفيفه تجي 15000 حاجه كفاك. على الفانس يعني جاوبني على هذا السؤال. بروجي بي ايش بيه؟ plus rentable. بالنسبه ماشي بلو رونتابل. عام وشويه شهر. بالنسبه للبروجي بي عامين وشهرين. دونك شكون الموا ريسكي لهنا؟ projet A. بروجي ا. دونك لهنا حايرين بروجي ا في الرونتابيليتي وخير في الريسك نختاروا، لكن هذا خير في الرونتابيليتي والاخر خير في الريسك. دونك معناتها هذاك علاش عطاني الجمله كيما ساعات نعمل في الشوا دو فورنيسور اذا كان ديفيرونس في كذا نختاروا كذا. دونك مالا باش نحاولوا نسطروا بوتي تابلو باش نحطوا فيه لي ريزلتا نتاعنا. دونك السؤال رقم ولا 4. Donc, on va essayer de comparer. Comparaison. شو لازم نعملوا تابلو؟ باش تفهمني مش لازم هو اما باش تفهمني. دونك باش نحاول نسطر لك انت في تابلو نحطوا فيه لي دوني نتاعنا مش تابلو تسمع تابلو تخاف تفزع. فهمت شيء؟ باهي قلنا فان دو بروجي 1 اللي احنا حسبناها نورمالمون قداش طلعت؟ 215 456.993. وما نتكلموش مع بعضنا. تفضل هاني. 215 456.993. بروجي 2 232,000. عمل لنا ديفيرونس ترى 16 543,007. 15 16 اي 543,007. باهي الديفيرونس هذيا اسكو لي سوبيريور ولا انفيريور للعدد اللي مدوه هو شنو قال هو؟ انفيريور هو 40. inférieur La différence elle est inférieure à 40,000 مثلا. 40 000 dinars. Dire si projet 1 non 6 mois et 14 jours. Et 14 jours. بالنسبة للبروجي 2 ans et 2 mois. 2 ans et 2 mois. 2 mois. مرحبا. Différence 8 mois. بنسرين. فماش ديفيرونس. باش تستقري نسرين. باهي. دونك انا تو باش تحط نجمه على اللي خير ولا باش نلونها. دونك بالنسبه لنا احنا الفان كي تبدا اكبر خير هكا ولا؟ دونك معناتها الفان هذه خير. لكن بالنسبه للديرسي نتاع البروجي صحيح ولا؟ معناتها
قبل لكن نقابلوا البروجي ان موا ريسكي دونك هو شنو قال لنا نعاودوا نقروا الجمله تاع Retenir le projet le plus risqué si les différences dans la rentabilité dépassent 40 000 dinars. On doit choisir le projet le plus risqué. شكون le plus risqué? Projet 2. نختاروا Projet 2. هكا ولا إذا كان شنو؟ إذا كان ما تفوت 40,000. شنو يقصد لا ديفيرونس دون لا رونتابيلتي؟ معناتها لا ديفيرونس وقتاش نحكوا على رونتابيلتي؟ احنا نحكوا على الفا Si la différence de rentabilité dépasse 40 هكا ولا est-ce qu'elle dépasse؟ هي ما تعديتش. projet A. Mais l'entreprise doit retenir le projet A.